Umuntu omoya ke ngumuntu othi aphila impilo ngokomoya. Uyiphila njani impilo ngokomoya? Ngumuntu oye aphume kwizinto zehlabathi, izinto ezenziwa ngabantu ezomhlaba kanye zasemhlabeni, aphila impilo yokomoya. Impilo enjani yokomoya? Impilo efana nokuthandaza nokunxulumana nemimoya. Impilo ukuthi unxulumana noThixo, unxulumana nabantu abadala. So leyo mpilo ukuze uyiphile kanye wena ube ngumuntu womoya, uba ngumuntu ochongiweyo ngaba ngimimoya nabantu abadala okanye uNkulunkulu. So ke ngoku egambeni kwakho uyiyekelele kwizinto zehlabathi, uhluke kwabanye abantu ngoba wena uphila impilo yokamoya. Uphila ngokuthi ube ngcwele, ube pure, uyeke izinto ezifana nezijolo, izinto ezifana negroove, sentsho izinto ezenziwa ngabantu. Okay. Ezenziwa ngabantu emhlabeni. Yebona ke bawo. So lo nto kuze ube kanti nawe uthi ngumuntu omoya, awuvele nje uthi ngumuntu omoya. Impilo lo iphilayo funeke ibe kanti nyani ungumuntu ozinikelayo ezintweni zakwamoya ezibese ndizikhankanyile zokuthi uhlala uthandaza, uhlala uhamba indawo ezingcwele. Yebo, kwenzela nawe ube ngcwele like ijeni ende. Bawo ndicinga ndingabe ndiphela apho. Okay. Now uba ndizawuzama ke nokuza phaa kwi-perception yabantu when it comes to umoya. Uthi umuntu womoya kumaxesha amaninzi udla ngoba ngumuntu ochongiweyo imimoya okanye ngabantu abadala. Now xa sizawuza kahle mhlawumbi sithi abantu abadala ngabantu abangasekhoyo. Okay, now njengoba ungumuntu ochongiweyo ke ngabantu abadala, ingaba mhlawumbi izinto ezidla ngothethwa ke ngabantu kuthiwa umuntu xa efile ufile. Now kukho ezazinto kuthiwa usetyenziswa njani ngabantu abangasekhoyo. So ingaba mhlawumbi xa kusithiwa yile nto leyo yinto yentakatho okanye yobumnyama, uzive njani wena personal when it comes to ezo zinto zinjalo kuthiwe usetyenziswa imimoya okanye into yezinto zokuthakatha? Ngcwele baba. Personally njengoba ndingumuntu omoya andiye ndikhubeke mna ngoba xa izinto zenyama zisiza awuziwe ngenyama, uzoya ngokomoya. Uye uchilelwe okanye wombulelwe ngendlela abantu abathi benza izinto ngazo nezinto abathi bazithethe. So wena xa umuntu omoya, umuntu xa ethetha uye uyive le nto ayithetha ba isuka phi, ibhekisa phi, singisele phi. So xa ifika kum ayifiki ndikhubekise, ifika indibonisa izinto ezinjalo ba lo muntu ucinga kanjani, izinto zijonge njani, because sinalento ba we all differ kwi level of perspective and understanding. Yebo, so umuntu nomuntu une perspective yakhe but ishiyana perspective ngokwe levels. So kulento ukuthi usetyenziswa njani ngabantu abadala, abantu abafayo bathi babhubhile, into ezinjalo. Yabona inkolelo zabantu ezinjalo. Xa ungumuntu omoya uye ube nengcaciso oye ube nazo, ndingathi mhlambe ezibhetere ngoba uyachilelwa, uyombulelwa uba kwenzekani, umuntu omdala uye abuye njani kwilizwe lasemhlabeni, abuye azochonga umuntu. Uyayibona into ezinjalo. So nalapho uba singajula apho kwaye sizawuthi masiqhuba ilena mhlambe ndisacacisa nje uba ndiziva njani personally. So uba singangena apho ndicacisa uba okay inoba iye yenzeke njani loo nto. Yebo, ngoba abantu abadala sisihlonipho, mininzi imimoya ekhona ephila around thina, mininzi imimoya yendalo. Yebo, mininzi imimoya yemvelo, ukuva abantu bathi universal spirits, imimoya yemvelo. Then kubekho imimoya yendalo yalapha emhlabeni, umzekelo uba entabeni kukho imimoya ephila pha. Yebo, so nabantu abadala xa beye kwele mimoya bafikela kulo mimoya injalo, then kubekho indlela bathi baphile ngayo nabo kwelo lizwe lomoya emathongweni. So ndawukhululwa nguwe ke uba singene kuloo nto uba nomuntu omdala nje bathi ufile then ubuya kanjani emhlabeni, like sentsho uba ndicacise. Whittlesea TV provides the comfort of online entertainment mahala.